Iya. Iya Salman, sebentar. Oke Max, bye. Hai friends, apa kabar kamu semua? Hari ini tanggal 22 Desember 2016 dan hari ini adalah hari perdana penayangan film Hangout. Yes! Serentak seluruh Indonesia. Tapi pada kesempatan kali ini aku lagi nggak mau bahas tentang film Hangout. Jadi buat kalian yang pengen dengar tentang film Hangout dan belum subscribe, silahkan tekan tombol subscribe-nya biar dapat notifikasi nanti kalau aku ngomongin film Hangout. It's free, gratis. Seperti yang tertera pada judul, di sini aku akan menyampaikan 5 hal yang mungkin ditunggu atau dinantikan kehadirannya setelah Om Telolet Om. Tentunya 5 hal ini sesuatu yang aku tahu aja, tapi kalau kamu punya hal lain bisa ditambahkan di komentar dengan hashtag ada lagi. 1. Telolet Remix dari DJ-DJ ternama yang ikut meributkan Om Telolet Om di sosial media. Ini adalah hal yang banyak dinantikan, terutama netizen yang berkomentar di akun para DJ ternama yang notabene para komentator ini adalah orang Indonesia. Seriously, gue pengen lihat di komen tuh orang-orang luar komen di postingannya di luar tuh malah isinya orang Indonesia. Ya, mungkin karena orang luar terlalu sibuk bikin jarvis beneran, ketika orang sini sibuk ngurusin logo PKI di duit. Ya, apa itu nggak tau lah. 2. Lagu dangdut yang berjudul Om Telolet. Cut. 2. Lagu dangdut yang berjudul Om Telolet. Om Telolet. 2. Lagu dangdut yang berjudul Om Telolet Om. Sejauh ini aku sama sekali belum nemu sih komentar tentang hal ini, tapi biasanya sih tiap kali ada yang tren pasti ada aja, nyaris selalu aja ada lagu dangdutnya. Ya nggak sih? Setuju nggak? Kalau nggak setuju, komen di bawah dengan hashtag lu doang yang nunggu. 3. Video-video clickbait di YouTube yang menggunakan judul Om Telolet Om. Jadi aku mau tanya, apakah pendapat kalian tentang videoku ini? Apakah clickbait juga atau enggak? Salman, kok jangan lempar-lempar pasir lah, kena dewe toh. Kena dewe toh. Ayo masuk. 4. Om Telolet Om masuk YouTube Rewind. Iya, aku tahu momennya emang nggak pas banget sih. Masuk YouTube Rewind 2017 nggak sah. Masuk YouTube Rewind 2016 udah telat. Terus siapa dong yang salah? Kalau kamu tanya aku, apa jawabannya? Yang salah YouTube Rewind. Kenapa? Karena YouTube Rewind rilis bahkan sebelum tahunnya habis. Emang ada ya buku kenang-kenangan sekolah yang lu terima ketika lulusan, yang dibuat ketika ujian aja belum berlangsung? Ini namanya diskriminasi bulan Desember dong. Karena sudah dipastikan YouTube Rewind tahun berapapun, sama sekali nggak ada momen bulan Desembernya. Setuju? Kecuali kalau Om Telolet Om bisa terus tren happening sampai Januari 2017 berakhir. Maka ada harapan untuk Om Telolet Om masuk YouTube Rewind 2017. Baru ada harapan, masih belum ada kepastian juga. By the way, gue ngomongin YouTube Rewind maksudnya yang di-upload di channel YouTube Spotlight ya, bukan yang di-upload channel Indonesia YouTubers. Karena ya saya sendiri lah rasanya. 5. PewDiePie update video yang ngebahas Om Telolet Om. Dan jika PewDiePie benar-benar membuat videonya, hal yang paling ingin aku lihat adalah ketika PewDiePie ikut hunting Telolet. Ya, itu dulu yang bisa aku share pada kesempatan kali ini. Jika kamu punya hal-hal lain yang akan terjadi setelah Om Telolet Om, bisa kalian tambahkan di komentar dengan hashtag ada lagi. Thanks a lot for watching my video. My name is GameMaxPay. Jika kamu suka videoku, berikan like, dan jika kamu tidak suka videoku, berikan dislike dengan jujur. Tentunya kepada penonton yang baru, jika ingin mendapatkan notifikasi kalau aku upload video baru, jangan lupa tekan tombol subscribe dan sekalian loncengnya juga. Jika kamu mau nonton videoku yang sebelumnya, klik sebelah sini. Dan jika kamu mau nonton video yang aku rekomendasiin, klik sebelah sini. Sampai detik ini linknya belum tersedia, oke? Yang sedang aku tunjuk ini linknya belum tersedia. Tersedianya nanti ketika closing ini sudah berakhir. Oke, love you, later, good luck with your life. GameMax, bye.
Seperti yang gue bilang tadi, setelah closing baru hidup link yang video sebelum dan video rekomendasi. Tapi tunggu dulu, aku mau nyari telolet dulu ke pinggir jalan. Om, om, om. Lagi. Bunyi enggak tapi? Om, telolet om. Nggak bunyi ya. Ya, kacang ya. Gimana? Om, telolet om. Yeay. Yes, telat. Ya guys, itu yang terbaik yang aku bisa hari ini. Hari syuting video tadi ya. Kalau kalian nggak puas silahkan komen. Nanti aku cari lagi yang bener-bener niat, karena pencarian setelah syuting tadi itu cuman sekedarnya aja ya. Aku tahu tempat-tempatnya ya, cuman nggak bisa langsung karena ini dekat rumah. Nanti aku kalau mau buat yang serius, yang bener-bener bagus klaksonnya di tempat yang seharusnya, di tempat bis-bis yang antar provinsi, antar kota ya. Oke, bye.